Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó añár Rohingya zati bái boináin? Acá gorí fottí ekzon aram asó bóli. Alhamdulillah, añíyo aram así. Ji, aijja añí onorálla bóliyaré areggúa bidiyó loi aiccí. Tóile aijjar bidiyór mazé añára cíkiyum dé Rohingya zubanor alamot ókkolóre keéngorí foré ar hon alamotor hondilla abas, yíanoré cíkiyum. Buijjó né ze? Tóile añára cúru gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Tóile foila cúrur mazé iín alamot ókkol. Fañssúa, nakor na, hárbai, théla, thana, abara, e fañssúa óilde alamot. Tóile ibáre boóut kiyé abara hoó, boóut kiyé asakin hoó. Tóile añára abara hoói. Ar mottó sai, nakor na, hárbai, théla, thana, abara. Tóile alamot fañssúa. Buijjó né ze? Tóile añí lamattúre lekí di, alamot ókkolóre hórufor sáñte lagai foríbar torika. Buijjó né ze? Alamot ókkolóre hórufor sáñte lagai foríbar torika. Tóile añí eré ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, fañs lombor lekí di, fañssúa alamot. Tóile iínoré sai. Nakor na lekí di yíantun, hárbai lekí di, théla lekí di, thana lekí di, abara. Buijjó né ze? Tóile ek lombor. Ek lomboror mazé nakor na. Nakor na ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré naga abas loiyaré forá foribó. Yáni gunna abas loiyaré. Buijjó né ze? Ek lomboror mazé nakor na. Nakor na ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré naga abas loi forá foribó. Buijjó né ze? Tóile dui lombor, dui lomboror mazé hárbai. Hárbai ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré norom mikká thélan mari forá foribó. Buijjó né ze? Dui lomboror mazé hárbai, hárbai ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré norom mikká thélan mari forá foribó. Tin lomboror mazé théla. Théla ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré doró mikká thélan mari forá foribó. Buijjó né ze? Tin lomboror mazé théla, théla ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré doró mikká thélan mari forá foribó. Sair lombor, sair lomboror mazé thana. Thana ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré thaniyaré forá foribó. Buijjó né ze? Sair lomboror mazé thana, thana ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré thaniyaré forá foribó. Buijjó né ze? Fañs lombor, fañs lomboror mazé abara, asakin. Asakin ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré gúañya thandi forá foribó. Buijjó né ze? Gul thandiyaré forá foribó. Fañs lomboror mazé abara, abara ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré gúañya thandi forá foribó. Buijjó né ze? Tóile ibáre uzu thandi forá foribó. Buijjó né ze? Tóile ela sai. Rohingya zubanor mazé duwá théla asé. Théla asé de kula hala duwá, buijjó né ze? Hárbai edde théla. Hárbaiyóre norom mikká thélan di forá foribó, thélaré doró mikká thélan di forá foribó. Tóile ela sai. Hárbai, Rohingya zubanor mazé duwá théla asé de, e théla dinúa ze honó lekár mazé, ze honó zagar mazé ek kumpáti aái no faribó, ze honó uggúa aibó de. Zibá lage híba aibó de. Yián kaida, buijjó né ze? E théla dinúa ek kumpáti aái no fare, norom mikká thélan, doró mikká thélan. E dinúa ek zagar mazé aái no fare, e monot rakíba beggúne, buijjó né ze? Toi yárbade Rohingya zubanor mazé duwá than asé, duwá than. Uggúa uzu than, ar uggúa gúañya than. Buijjó né ze? Dinúa thana, ibá uzu, ibá gúañya. Ibá ze hórofor mazé aibó, hórof híbaré gúañya than di forá foré hoiyé de noní? Tóile e thana dinúa ek zagar mazé aái no faribó dol óiyaré, buijjó né ze? Gollot. Théla dinúa ek zagar mazé aái no faribó gollot. Thana dinúa ze honó hórofor mazé aái no faribó kumpáti gollot. Honó uggúa aái faribó de, zibá lage híba. Uzu thana boille uzu than ibá dibó, gúañya than boille ibá dibó. Dinúa fáti aái no faribó. Yián monot rakíba, buijjó né ze? Héndilla aiccó de óile gollot, héndilla uggúa félai di faribá. Ze honó zagar mazé hárbai edde théla kumpáti aái no faribó, tóile hárbai aibó, tóile théla aibó. Dinúa fáti ailé gollot. E dinúattún tóile thana aibó, tóile abara aibó. Dinúa fáti ailé gollot. Tóile onorá ene e torika loiyaré foribá de, buijjó né ze? Toi fañssúa alamot inor forá endilla. Nakor na ze hórofot aibó, hórof híbaré Naga abas loi fora foribó, hár bai ze hórof or modé aibó hórof íbaré norom mikká thélan diyóre fora foribó, théla ze hórofot aibó hórof íbaré doro mikká thélan di fora foribó, thana ze hórofot aibó hórof íbaré uzu, uzu than di fora foribó, abara ze hórofot aibó hórof íbaré gúañya than di fora foribó. Tóile aijja bídiyo edde dur, onorá inottú sai cíki félaiba. Buijjó né ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.